Swastiastu. Pamiarsa sané mangkin ngiring piarsayang acara Rahina Masatua prakanti Program 4 RRI Denpasar kasarengin Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Bali. Mirib saking satus tiban bapa mapaurukan dini. Nah, kéné gumi jani. Hal-hal yang kecil seperti ini terkadang terlupakan oleh kita-kita. Yén kanti lantasan liwat tekéning galahé, bo, bepari sesel, bendan lakar ben nepukan gumi melah cara jani tu. Yéh, majalan suluk ngecir. Kayu-kayu masih nu lum-lum gadang. Tongos ini mula melah untuk mengundang inspirasi, gitu, nah. Melajah liangin tiwas makaman babakan dekil. Yén anaké ngalih ané madan santi, ngalih ané pang kenehné bahagia, kija kadén bo pajalané, malaib ngelodan sawileh delod morto ditu tongos bagiané masih sing bakat. Ben malaib ngajanin ada orta dua daja, ada nak ngaba bagia. Teka ditu masih sing nepukin bagia. Sujatin dija tongos bahagiané tu. Masih kayang jani sing ada nawang, sawireh kebahagiaan tidak punya alamat pasti. Iraga gén ané nawang bahagia kelawan tusing. Dini lantas ada di sisin tukadé sambil ningeh-ningeh entuh Déwa Ratu. Kalipur ban munyin kedis ada di muncuk gunung. Munyin kedis sat waluya gegamelané. Ada I Blatuk, sat waluya ya ngaba tawa-tawa ngajarin. Ada lantasan ya I Kedis bacica sat naka ngedé gangsané. Ada lantasan ya I Katak, I Dongkang, I Gedagan, I Ngung kéto pada sat naka ngempul-ngempulin, ini melah rasa guminé. Maka awinan ada marupa yéh tu ngecir tu. Ada pula batu gedé-gedé dini. Yén sing ia takonin, ia bakal tusing bisa nyatuang déwéknyané. Kita belajar dari alam, kita minta kepada alam, apa sujatiné iraga ada dini. Apa sujatiné kawigunan iraga, kenapa kita diadakan oleh, Nakal. Aji. Iya, iya, iya. Aji anu nyingak adék Gus Rai. Paling tiang ngalih uling tuni, Ji. Kala sajan totonung sajan, né. Kau titik suba jani, né. Mimih, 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 Déwa Ratu ngaba sampat, aéng gedén, nagih nigtig adi rai. Anak kéngkén, anak kéngkén, nang mereren malu. Né, Aji uling dini, uling tuni, suba dini. Aduh, sing nyén teka. Kesel. Kesel. Sebet. Aduh, nyajang sajan tiang ngelah adi ke kéto sajan. Nakal sing kodag-kodag. Tu nak cenik sing bang nakal, sing ya seger raosanga néndén malu. Nah, mumpung ya ada batu lempeh dini nang tisen kenah bendik pang sing jeg bertolak belakang, yéh ané mengalir suluk ini, isin lantasan basangé pedih gitu, negak malu, negak, negak, negak malu, negak. Ngejik, ngejik. Nah, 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 nah. Alon-alon nak, Ji. To Ji nak sakit to. Éling nak raga. Aduh, engkén, idang. Aduh. Kéné tiang nak lingsir to. Kalau né ngaba, kadang-kadang sapa, Pu? Oké. Aduh, Déwa Ratu. Dong Aji ten ada nyingak né adik Gus Rai. Ih, biasané kan Gék sané setata ajaka ditu di baléné. Biasané ka peken bareng, to di ajeng jero anak langsung ya pasar jani to, sing meli nang nasi bungkus apa semengan. Cek nyajang saja no kan Aji toton, Pu. Ndén malu. Aduh. Tuh, tuh, tuh. Kudiang lan ya busan kanti malaib kéto, biasana akur melah-melah nak kénkén unduké nang raosang malu. Aduh, dugas né, dugas PKB ané mara liwat to, Ji. Ten Ji éling to. No, kawan maan bareng ditu cepok. Oh. Tiang kan melali kemo jak timpal-timpal tiangé. Nah, nepukin tiang dagang kamen bi luung sajan, Ji. Mumpung tiang maan rejeki meli tiang besik to mael to, Ji. Oh, mael. Aduh, Sutra Mas Tuli, sutra to nyén, Ji, oh. Oh, ané ngadep kamen sutra to Mas Tuli adané kéto. To sing suba to, Ji, néné sing tawang okané. Kesel apa néné. Sing jok itu. Ten Gék raosang busan. Ten, nak jenis kainné Mas Tuli, sing jak masané tuli. Oh, adan kain itu Mas Tuli. Adan kain. Mael. Mael to, Ji, 700, Ji. Ji 700. Abidang ji 700. Nggih. Aduh, Déwa Ratu. Kalin tiang busan ka jaba meli bubuh. Dong, disubané tiang budal ka di jeroan. Yé, Ratu, adik Gus Rai. Nganggon kamen tiang to maplalianan barong-barongan. Nyangket kamen toton di bucun lemari misi pacak paku. Man, man. Uwek, Ji, uwek. Kamen ané mael to. Nggih. Uwek sangket to tekening sepaku né di ada di lemari né. Nggih. Oh, to suba dengkik, suba makaplak, suba matitig né, oh, malaib ya busan ngeling. Buangan asahné toton harus baang hukuman. Bila perlu kancing di kamar mandi mara tawang asahné toton. Aduh, nyajang sajan. Mara inget, mara inget. Engkén, Ji? Dugas tuni ya nak barong-barong saja di natah ya ajaka dadua, Aji bé ngurin, upah bén ji kéteng, upah bén ji kéteng. Dong, kamen ago gén né baru to anggona barong-barongan. Nggih. Tigtig terlantas tadi kéto. Tigtig, nak ya pelih kan wajar tigtig harus maan hukuman. Man tigtig mara cepok busan suba malaib, ya, tigtig ayu, malaib lantasan ya ka jaba kéto. Nggih, oh. Oh, kadén nak dini. Ah, paling tiang ngalih dija pasti si Aji, si Aji bené ngelapor né. Béh, ayu, ayu. Do nak anak cenik pelih anga, pasti ayu sing bisa ngejang barang mael to adané. Yén suba tawang barang né mael, pejangan luung, pang sing jemak tekén ané tidak nawang. Nah, ampun ya kunci lemari rusak, Ji, itu buka lemari tiang to. Oh, sing bo, sing bo. Mula ya kéto. Jadi tiang pelih ngaji kéto. Nah, sing ja melih kan sing ada beneh pelih. Sakéwala, i adi kan tawang ayuné. Iya mara dasa tiban tuuhné. Terus? Pastika ya tusing nawang né cén kadén melah, né cén kadén tuara melah, ané cén kadén beneh, né cén kadén pelih, tondén ya nawang. Sawileh rasa ya sing nawang, iraga nak ané kelih nawang rasa melah-melahan, apik-apik ngejang barang, kéto nak. Jelas-jelas ya pelih to nguekin kamen tiang. Makané orin tiang ya baang tiang ya hukuman. Pang ya sadar. Ten beneh to. Silih, silih maluné, silih maluné. Né anggon ayu ngaplukan i adi busan. Nggih. Yén né anggon ngaplukan sakit duga ya. Pasti sakit, ngeling to busan lain. Nah, yén ayu lantas kapluk né kéto sakit, kayak ngeling masih ayu. Yén tiang pelih makaplukin sakit. Ah, maka awinan, yén iraga suba nawang anaké sakit ulian kaplukan iraga, pasti ya pasti patuh yén iraga kétoang rasan masih bareng. Kéto. Tuh, nané jang aji malu nah, anggon painget-inget pang da ja bén ajak amoné nyekin adi nyen. Dadi né pelih tiang kéto, Ji, napi kénkén, Ji? Ah, sing ja pelih, sing. Keliru ayu to. Sakéwala kéné. Éngkén, Ji, punapi? Ah. Ada di sastra mungguh sing kéto, ayu. Sawiréh tan wenang nibakang danda ring Wangrare sadoan toton dén mayusa 14 tiban. Oh. Ada di sastra to, Cik. Ada, kadén ayu ngawag-ngawag né raosang aji to, ada ané mungguh di kitab Adi Parwa. Adék Gus Rai kan mara 10 tiban. 10 tiban, nak mara kelas 4 SD to, sing 10 tiban suba umur. Dadiné, tan pantes tiang opak kéto. Nah, yén teka dadi, orahin ayo ané beneh-beneh, sing dadi diukum. Oké, to biar gimpit, gimpek, makaplak, ten dadi, Cik. Nah, artiné pang sing gedénan ukumané tekéning gegaén ané jemak. Oké, to. Nah. Dadosné ada satuané nika, kénten, Cik? Ada, to makejang. Ini sawiréh iraga idup apa buin di alam déwata. Sing kéto, Ayu. Nggih. Apa yang kita lakukan, apapun yang kita kerjakan, kita harus bersandar. Bersandar nika dari empat hal yang harus kita sandari, ada empat pilar nika. Napi nika, Cik? Asiki ada sruti adané. Sruti. Yang kedua ada disebut semerti. Semerti. Yang ketiga ada disebut itiasa. Itihasa. Yang keempat ada disebut purana. Purana. Yén iraga nyemak gaé kéné, dija ya ada srutiné né? Tunas ring Ida Anaké Lingsir. Dija apa ya semertiné iraga nyemak gaé kéné? Ada semertiné. Yén alih itihasané, yén alih di satua Ramayana, Mahabharata, di sedek ngudiang ya ada satua kéné. Oké, to dadiné makejang di kehidupan ini, di kehidupan ini nak ada sumberné. Wénten sumberné. Oh. Ah, sangkalan cara gék nawang céléng apa krana? Api? Sing udah nawang kucit malu. Oh, nggih. Satondén nawang kucit, tondén karuan iraga kal nepukin céléng. Oh. Artinya segala sesuatu yang ada di dunia ini pasti ada yang menyebabkan, ada yang melatarbelakangi. Oké, enten pih mara moné tiang ngorta ja Aji ba nyak dayuhan dék kena tiang. Dong uling tuni Aji meneng driki né nak ngudiang Aji? Ah, Aji kéto, Dot, bukannya menghindar sih kéto. Ngutang ramé nuduk sepi. Ah, kenasé ramé puikin. Sepiné alih. Mara bangun, uling mara bangun, suba ngajak kemprang, kempreng, kéto nak ngadeg motor gén dingeh. Ngajanan mengelod, nganginan ngauhan, empeng. Pantes milah alih tiang Aji dong dini, Aji meneng di tukadé. Aduh. Aduh. Yén dini kan maan antesan dong. Cingak ayu, tuh, tuh, tuh. Yéh, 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 mengalir tuh, tuh, tuh. Mi Ratu, ngulangunin sajan, jakti, Ji. Aduh, satmaka Aji nyidang ngorta ajak batu tebing itu, tuh, tuh, tuh. Oh, kénten. Bisa kita berbicara dengan alam, kénten, Ji? Bisa, karena alam itu akan memberi jawaban kepada kita. Ah, takon, "Wéh, batu, ngudiang cai dini?" Kéto misalnya matakon, raga. Saut ya, batu? Masaut, tapi raga ngomong. Cik, deh, deh. Kita memberi argumen terhadap batu yang diam itu. Oh. Nah, saya adalah lahir dari alam. Sifat saya padat. Sifat saya keras. Saya tidak akan ke mana-mana sebelum orang lain akan memindahkan saya. Oh, gitu. Ini jadi gambaran batu terhadap diri kita. Bagaimana kita bisa sekokoh dia. Ah, itu. Gitu. Nah, kita hidup nih. Tuh saya maro pemahaman Aji gitu. Nah, belog ya, ngeranang iseng-iseng. Nggih. Mangkin numun, Aji diwau polih nyatuang. Dong anaké raré, ané tondén matua 14 tiban, ten wenang diukum kénten, Ji. Duh, tiang tertarik bener. Pang polih tiang taler niki pelajaran hidup ten kénten, Ji. Ten masih tiang ngawag-ngawag, punapi nika satuané, Ji. Nah, ngorin tiang, Ji. Dot sajan tiang nawang. Aduh, mumpung ada dini di sisin tukad, sing gitu. Nah, jak nyatu, nya. Ah, nggih, ayo. Nggih. Jang sampatnya berini pang sing minayu bin lungan dan apa. Aduh, nggih, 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 terus, Ji. Né ada satua sing gitu, Ayu. Nggih. Sané mungguh ring Kitab Adi Parwa. Oh, ring Adi Parwa niki. Ngiring sajeroning Astadasa Parwané, parwa sané kapertama madan Adi Parwa. Nggih. Ditu né dijelaskan pada saat pertanyaan Ida Sang Prabu Janamejaya ring Ida Begawan Wasista. Sing kéto, ring Ida Begawan Waisampayana. Ratu, titiang meled uning dados Ida Sang Widura punika jeg perot, Ratu. Kéto. Nggih. Dados tan sampurna, dados Perdana Menteri, sakéwanten jeg perot, nggih sapunapi kawéntenané. Punapi, Bos? Rika raris Ida Begawan nyeritayang indik kawéntenan Adi Parwa. Rikalaning Ida Sang Widura embas sangkaning panyerwadian Ida Sang Hyang Yama wit sangkaning kasapa olih Ida Sang Maha Resi. Kasapa nika kapastu artinya. Oh, kapastu. Dados kapastu Sang Widura, nak punapi latné nika, Ji? Nah, kéné satuan. Napi, napi? Kan wénten mangkin yata kocap Ida Sang Brahmana, mapesengan Sang Brahmana Ani Mandawya. Sang Brahmana Ani Mandawya. Rikalaning Ida mamana brata, puasa niki, puasa nggih, mayapa mantra yoga samadhi telek-telek puniki, mamana brata tidak boleh berbicara. Mana brata nika artinya tapa diam. Tapa diam. Rikanjekan Ida mana brata punika wénten raris para prajurit niki datang. Prajurit puniki datang nih mencari korban. Ngalih puniki buronan. Buronan puniki pencuri kerajaan. Karena ia nepuk ke prajurit puniki pencuri niku asar-asarné macelep ke pasraman, alih mrika. Tapi sing cingak kena kén prajurit, dija kadén lakun neked di pasraman jeg ilang rasa-rasa pencuri itu. Oh. Cingak ana kén prajurit Ida Sang Brahmana Ani Mandawya sedeken mamana brata matapa. Oh. Ratu Sang Brahmana, ring dija laku niki i maling? Dadiné prajurit nika ngulgul Sang Brahmana niki. Dija prajurit kena maling niki. Oh. Terus takén ring prajurité, sakéwanten Ida Sang Brahmana nénten manyaut. Meneng santukan Ida mana brata. Nggih, nggih, nggih. Pada saat nika, rikanjekan terus katatas sing Ida Sang Brahmana nénten nyawis-nyawis. Kacingak wénten ring batan longan Ida Sang Brahmana mayasa punika, mengkeb maling nika. Terus sapunapi lantas nika cingakné sareng prajurit? Maka malingé kén prajurit oros. Langsung matiang. Tuh punapi Ida Brahmana? Nah, Ida Brahmana mangkin, Ida prajurit puniki ngangken bahwa Sang Brahmana puniki bersekongkol dengan maling. Oh. Ten malih ngitung napi jeg sahasa tumbak Ida Sang Brahmana. Yéh, Déwa Ratu. Jit nit mano tumbak, jit tumbak. Durung polih Ida Sang Brahmana nyawis. Masih kari kéné, ancuk kata jit nih. Sapunapi lantas nika, Ji? Lobang kotornya, anusnya nika, tusuk aji tumbak. Ih, kesengsaraan Ida Sang Brahmana, kesakitan. Merasa tekening kesakitan, abut ten nyidang malih. Nggih. Prajurit malaib ke puri. Tugasnya sampun pragat. Ten nggih, ten. Nggih, nggih. Wénten malih mangkin maharesi, maharesi sané tiosan rauh. Cingakena Ida Brahmana Ani Mandawya kasungkanan sakadi sapunika. Katatasan wantah prajurit sané ngénten. Alih Ida Sang Prabu. Kén Sang Maharesi, ha. Lantur punapi ring kerajaan mangkin kan ngénten? Déwa, Déwa Prabu. Né ulah prajurit I Déwa nusuk Ida Sang Brahmana, né jani kénkén urusané né. Bertanggung jawab I Déwa tekéning nglaksanang prajurit I Déwa. Napi Sang Prabu nglantur? Pepih yén sapunika, bangyang-bangyang titiang pacang muputang. Abut tumbak sing nyidang. Dengan kekuatan apapun pada saat nika ten nyidang ngabur tumbak né ada di jit Ida Sang Brahmana. Mara angsek lantas pegat. Gisina dén tangkai né kan katik né, moné kan bakat ané amun bébéna tenga nu ngatut di jit Ida Sang Brahmana. Ih, nyangetan Ida. Nyanget gitu, kasangsaran. Kasangsaran, kesakitan gitu kan kénten ya. Rahina Masatua, setiap hari Sabtu, minggu pertama dan ketiga, pukul 9 hingga 10 Waktu Indonesia Tengah. Hanya di FM 106,4 MHz, Programa 4 RRI Denpasar. Dengarkan acara Rahina Masatua. Acara ini didukung oleh Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Bali, Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi, Direktorat Jenderal Kebudayaan. Tawang Déwa Prabu, kéto Sang Brahmana. Brahmana ané mandawya sing pelih, tidak ada dosa, sawiréh Ida nak kanjekan manabrata sing dadi masaut. Kan ngéten? Ten ampun Ida polih jawaban napi drika ring Ida Sang Prabu. Raris Ida Maharesi né matakén ka suargan. Oh. Ulian pedalem Ida Brahmana kesakitan, kesengsaran. Berarti Maharesi sané tiosan ka suargan niki. Ka suargan, ngrereh keadilan. Nggih. Ngéten. Oh. Déwa keadilan lah dicari. Inggihan punika Ida Sang Hyang Yama. Déwa Hyang Yama. Kénkén unduké. Dadi bes keras ada paminanda tekéning Brahmana ané mandawya. Kanti kéto katusuk jit Idané aji tumbak. Cingakna lantasan buku, jadi kan Ida mah duwé catatan-catatan harian Ida. Hari ini, hari ini, hari ini, hari ini. Ke belakang walih ke, kan Ida Batara Yama, cingak ada catatan. Oh. Punapi? Daweg Ida Brahmana ané mandawya kari alit berusia 10 tahun. Ragané bermain-main dengan belalang, dengan capung. Jemak ikut capung. Tugel ikut capung. Tusukina lantasan aji padang bin keber. Anggona pelalian sesai-sai kéto. Cap bin balang laina jitné tusuk kena padang. Bin lebang. Anggona dedemenan kayun daweg Ida Sang Brahmana ané mandawya kari alit. Kari alit. Tuh, pelihné makawinan jani kena dosa matusuk jitné. Oh, dadosné perbuatan Ida sané dumun, daweg alit, wau polih karmané kénten dadosné. Yén raos jani karma pala kadén kéto ceros aji mara. Tidak ada perbuatan yang tidak ada palanya. Nggih. Setiap karma pasti ada palanya. Kaling ké kritipan manah, ento karma kaadanin, uli ditu iraga nampi suka duka. Ada sing mahasil nyén pagaé. Péh, yén kéto ya raos Ratu Batara Yama. Tuh Ida Sang Brahmana manedan Maharesi. Sakéwanten yén kamanah antuk titiang agengan pamidanda yén bandingan ring palaksana dosa sané kakardin. Napi malih Ida Sang Brahmana kalaning punika kari alit. Durung uning sané cén, palaksana sané kaon, sané ayu. Durung uning sané cén becik, sané cén tan becik. Kénten Ida Sang Brahmana. Yén kéné ya pajalan I Déwa, pastu tiang I Déwa. Oh, Betara Yama pastu kén Ida Sang Brahmana. Oh. Jah tasmat I Déwa pang terjun ke dunia. Pang menjelma menjadi manusia. Beribu dari seorang sudra. Dan kehidupan I Déwa akan perot. Gitu. Abesik lekad dari ibu sudra. Sudra. Yang kedua perot. Perot. Tuh, bo. Suud Ida mastu kéto. Ngalih Ida. Sang Brahmana niki. Nggih, Ida Resi, anu, Ida Brahmana Ani Mandawya bersatu menguatkan kesaktian mantra beliau sareng pepitu Maharsi untuk kéngkén carané jani pang mabut gén tunggakan tumbak ané ada di jit Ida Sang Brahmana Ani Mandawya. Nah, dengan kesidian mantran-mantran Idané, akhirnya tercabutlah tombak sané nyangkut di jit Ida Sang Brahmana Ani Mandawya, sakéwala lewat ubun-ubun beliau. Oh, kénten. Tembus. Kénten. Akhirnya malih Ida selamat. Rika malih Ida Maharesi mapica wejangan. Napi nika, Ji, daging wejangané, Ji? Sing dadi menghukum, mamidanda anak sebelum berumur 14 tahun. Oh. Karena belum tahu baik dan benar. Seandainé anaké ngukum anak ané tondén maumur 14 tiban, ané mamidanda lakar maan kasangsaran. Oh, gitu, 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 gitu. Heeh. Mih. Mawinan yén pelih anaké cenik, sing ja mirib nak cenik gén pelih. Sanget pelih ira rama yan tan ngajah pianak cenik. Bapan ora pelih. Sigug alaning pianak tan wangdé pacang ketemu. Upahé puang mangajah mangenaning sangkan sing dadi ampah. Napi artiné nika, Ji? Yén pelih anak cenik ulian ramané sing dungu, sing bisa ngajin panak. Maka dadi ampah tekén nik-nik. Kecap ajiné élingang i cening sayurukin. Peteng lemah ia emban bahan tuturé rahayu. Apang ia kadung enyak menuutin kadi mungguh ring sastra agama. Yén bo sesai pianaké cucuné nu cenik urin, sinah bakal ia bisa. Di bo kelih uruk nak kéweh. Taén ayu malali ke posisi. Ke posisi sanur. Oh, taén, Ji. Pamekas ada di posisi kusamba. Taén, gitu. Ji. Napi alatné, Ji? Nyingakan ayu ditu ada kayu waru. Nggih. Lengkong, nu cenik itu isiné apa baat? Nggih, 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 nggih. Apa to tujuané to? Yén bo uling cenik isin apa baat panyak lengkong, bendan dianggon kantih, sesing kéweh bin ka ngaé kayu lengkong. Oh, oke. Patuh tekén iraga di nu ceniké, uling cenik suba kelagan bedé urin kéné, urin kéto pang nyidang. Yén bo kelih nak kéweh ngurin, yén cara siap. Kaku. Siap makadung leb lantasan kija alih. Sajaba kapisaga dia kalau ya banten nyén. Nggih, nggih. Ah, kéto imbané. Nggih. Urukin anaké cenik, uli jani. Oh. Aji maosang wau, yén wénten anak ané ngukum anak alit setondén 14 tiban, ané ngukum tuh kena pamidanda masih gitu. Oh, kéto mungguh di sastra di Parwa itu. Sakéwala mara tawang kéto dingan satua kéto, dadi nak cenik, nak masih sing kena hukum aja ngawag ya mangkaé yan. Oke. Lih masih nyangetang koko kéto. Éngkén tiang busan ngopak adék Gus Rai né sing tiang kena karma pala. Sing. Cara raos di satua busan, pang da gedénan pamidanda, gedénan hukuman tekéning pagaé ané jalan. No, to penting né. Kéngkén jani carané ngorin, Ji. Yén anaké alit to nang adik Gus Rai. Belih, kéngkén carané ngorin. Orin, ni adalah barang mahal, Gus. Sing dadi anggon pelalian. Édéngan jani, né barang né anggon palian, né barang ané sing dadi anggon palian. Oke. Oh, tongosné masih melénan. Yén tongos palian-palian Gus, né dini tongosné. Yén kasar ada dini, artiné tusing dadi anggon palian, barang maji. Oh, Turukin ia dengan cara napi, tempat pang tawang. Misalnya dalam satu benda itu kan bisa menjadi beberapa pengetahuan yang kita dapat baang tekén anak cenik. Misalnya apa raos tiang. Nah, né, kéto misalnya baang ya. Karena besik kan, baang ya pengetahuan jani. Napi adané ji, né adané kayu. Mara besik pengetahuan. Yang pengetahuan yang kedua, engkén banan bentukné aji. Niki ada lurus, niki ada péngkol. Buin dua pengetahuan. Kéngkén warnané aji, niki putih, sudah tiga pengetahuan. Yén uad buin indik lantang, yén atep buin indik bawak, buin bat pengetahuan antara panjang dan pendek. Liu dadi pengetahuan, mawinan pengetahuan itu jamak, universal. Oké. Oh. Dan men aji nikang wau, hukuman tuh harus sesuai masih dengan perbuatannya, pasti nyanan gedénan hukuman tekén perbuatannya. Bener. Kéto. Maaf, cara raosé busan tuh Ayu. Bata nyelepan padang di ikut capungé, pamidandané, ia tusuk ka tekéning tumbak. Kan gedénan hukuman kéto manut ring sastra. Yén iraga jani, pang nyidang meminimalisir kesalahan dengan cara aturan ia ané marupa sastra-sastra ané menyentuh. Sing kéto. Da raosanga jawaban iraga uling pidan mula kéto tuh pelih. Mo, men yén tiang mataken ya, biang, biang, ada sekéné, nak mula kéto pidan. Sing pelih takon. Pelih tuh kéto, Ji? Sing ja pelih, nak mula saja kéto. Kéwala mula kéto. Énten maknané tuh. Nak mula apa? Yén mula tuh kan memulai. Memulai. Bener. Oh, kawitan kan. Yén nak orang kemulan. Nah, itu kan pengawit. Kawitan. Misi antasan ké, mula itu nanem, memulai. Nggih. Ké itu kan ketuturan. Nah, to itu atas dalam sastra toh langkir. Oké. Sehingga ketuturan-ketuturan niku dituangkan dalam berbagai macam kesusastraan. Oké. Kalau disingkat dengan mula kéto. Yén sing gabanga satua, misalnya marupa drama, marupa arja jina satua, marupa gending-gending Bali jina satua ditu. Nyak lan iraga madingahan satua yén sing isina kéto. Jakti. Sajan, sajan. Maka awinan sing ada pelihné iraga rungu tekéning satua. Satua. Mapan uling satua raga maan nilai-nilai kehidupan sing kéto, Ji. Da raosna satua cara anak di jalan-jalan ngraosang satwara ada. Satwa. Satwa. Sat punika kebenaran. Ten ngénten? Nggih, nggih. Carilah yang kebenar ini dari tiga guna. Guna satwa, guna rajas, guna tamas. Ané dot nika guna satwa, mawinan lewat satwa. Satwa, lewat cerita, kénten. Nah, apa win yén ke kebun binatang ada satwa langka. Nika dilakukan. Nggih, satwa nika karena ané alih memang satwa, U A kan di O, nggih, sehingga satwa sama dengan satu. Oh, kénten. Nggih. Jaman mangkin nak mula langka, masih nak masatua. Né aget aji nyak masatua. Maka awinan satwa mangkin disebut dengan satwa langka. Gitu. Mé atuh. Mireng tiang kéné satuan aji jeg mapangenan bener tiang jeg pedalem tiang adék Gus Rai po, aduh. Sakéwala jani kan alih naé. Napi, Ji? Apa sebenarnya yang tercantum dalam cerita nika? Nggih, kan gitu. Nggih, nggih. Nah, satuané dong suba amonto. Mangkin santukan iraga idup ajak liu, kan? Diajak liu ini lantasan ajeng-ajengané sing patuh. Nggih. Ulian ajeng-ajeng ané sing patuh mapuara isin waduké melénan. Melénan. Boleh saja rambut sama hitam, tetapi pikiran kita belum tentu sama. Nah, yén cara Ayu, Aji ngemang contoh jani. Yén né kai né jang Aji. Nggih. Di jaan Ayu to, dija adané arah mata angin, dija uling di Ayu? Kaja tiangé. Kaja. Ah, kan kaja né. Nggih. Yén cara Aji kan sing kaja to. Kelod aja. Kelod. Makanya suatu tempat bisa berubah dalam satu saat. Oh, oké. Nggih. Ayu ngorang kaja, Aji ngorang kelod. Padahal itu tetap di sana dia. Nggih. Nah. Pandangan raga berbeda. Pandangan raga melénan. Jangan pandangan yang berbeda itu menjadi suatu perdebatan. Onyang ngelah kebenaran. Sakéwala kita semua tidak tahu apa sebenarnya yang namanya benar itu. Nyén sing nawang benar. Tidak ada yang tahu ya benar itu. Yang kita tahu hanyalah kebenaran. Menurut persepsi iraga, kacamata iraga. Patuh kan kayak cara ulangan umum pidan sekolah. Misi itu suruh kan, jawablah salah satu jawaban yang benar. Nah, kan gitu. Pilihlah jawaban yang benar. Karena besik kan jawabnya benar. Nggih. Ten Ayu ningeh, pilihlah jawaban yang kebenaran. Sing ada. Jawaban yang paling benar. Yang paling benar ada. Yang paling kebenaran sing ada. Ten. Nah, benar itu adalah mutlak. Tidak ada yang bisa mengubah lagi. Nah, makawin raga tidak perlu dipertentangkan. Oké. Nggih. Dari pihak prajurit beneh. Sawiréh petakon ya sing saut. Dari pihak Brahmana beneh. Nak sing dadi ngomong, ngudiang tiang gugun. Dari pihak raja beneh. Asing-asing ané kejahatan yang merusak, yang membuat onar dalam kerajaan harus dimusnahkan, beneh. Dari Maharesi yang menuntut kuat itu beneh. Karena lebih besar denda ada hukuman daripada perbuatan. Perbuatan. Déwa Yama beneh. Karena itu tugas beliau menghakimi. Ah, sami beneh. Gitu. Oké. Makanya kebenaran, kebenaran, kebenaran dari segala penjuru mata angin itu kita satukan. Pang da ngaé uyut. Nggih, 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 nggih. Ya, luar biasa niki titiang polih pelajaran hidup, Ji. Tiang dados orang tua kayak niki ten kénten nggih. Nah. Jadi apin ampun nambah umur tetep raga melajah ten kénten, Ji. Sakéwala lédang nah, Ayu nah. Napi, Ji? Aji kéné nak ngomong dianggap di pangkung-pangkung suwung né nyén sing ada nepukan. Di saget pelih ada nak nawang. Iya, iya. Koné batu, air bisa mendengar gitu, Ji. Walaupun dia pasti bisa mendengar. Air bisa mendengar, kayu bisa mendengar, itu tuh, kayu apa tuh, parang-parang tuh bisa mendengar. Nggih, nggih. Tetapi dia tidak akan mengabari kepada siapa pun. Anggon apa didi kan. Yén Aji kéné kadi wiku durung wikan. Terus kénten. Kadi wiku durung wikan, durung pajar ngajar-ajar, kadi sudama anarung sasi. Sakéwala nak sing ada keneh nyén bakal nglangkungin dumadak-dumadik Ida Sang Maraga Waged wicaksana widagda ring sajeroning sastra. Bilih-bilih lédang mirengang, tur maning mapica pamargi yén pradé iwang, mangda icén sané patut. Men nénten Aji né ngorin tiang sira men malih, Ji. Masa nak lén jani. Napi mawinan titiang purun, nggih. Purun Aji nyatua amata gitu, mesti gitu. Ada di sajeroning sastra kata-kata orang bijaksana mengatakan seperti ini. Napi, Ji? Kalau kita ingin berdana punia, kalau kita ingin bersedekah, tidak usah menunggu harus kaya. Begitu juga kalau kita ingin memberikan pengetahuan agama kepada orang lain, tidak perlu kita ahli agama. Nah, sedikit kita punya, kita berikan kepada orang lain dan itu bermanfaat kepada orang lain, itu ya yang lebih utama. Gitu koné, mawinan Aji bani. Tan perlu mikir liu kén bedik, eh. Nggih. Yang penting nika bermanfaat. Bermanfaat. Nika yang penting gitu. Santukan di gurun pasir, Yu. 1 kilo emas tidak ada artinya dibandingkan dengan seteguk air. Kan gitu. Nggih. Tergantung raga keperluan. Yén iraga bedak, ada nak ngemang yéh demen atiné. Yén iraga seduk, ada nak ngemang nasi demen. Sedek iraga kiap, ada nak ngambang galang ajak tikeh ajak demen. Nah, to ya né dibutuhkan, kan itu yang kita perlukan. Oh, dados né ngicénin bantuan, medana punia napi ja patutné harus sesuai dengan kebutuhan yang dibutuhkan, kan kénten. Nah, lantur bin bedik satua Ida tu. Tatag tutug jeg sajan lahir Ida Sang Yama menjadi Sang Widura. Oh, dadosné pastu Ida Sang Resi, mangdané Sang Rama tedun kénten ka mercapada, madué ibu sudra, bin sada pérot, Widura niki, Widura. Widura nah, kan niki. Kéné, kan kéné. Pada saat das keputungan keturunan Barata, nah, gitu. Sebelum Mahabharata tu, kan Ida Bhagawan Biasa kenikain ketunasan mangda madué kan sentana. Ida Sang Ambika jak Sang Ambarika. Sang Ambika kadéna Sang Bisma bakal icéna, anu masirep bareng-bareng. Ternyata mara hidup lampu tu kan. Jeg aéng bo. Ida Bhagawan Biasa, rambutné pirang. Kumisan jrempe. Makesiab misi ngidem. Nah, anggon ba tiang, tiang ngidem gitu. Lekad sida Sang Dresta Rasta Buta. Oh. Gitu. Bin sing anu Ida Sang Ambalika tesen. Sang Ambalika pasrah kan. Cingak anu kalau kesiab-kesiab. Jak mara iring sama temu kan Bhagawan Biasa. Das-das pingsan, plék goban. Lahir Sang Pandu. Oke. Oh. Ocam sebab nelem. Sing ada ben nyak. Suatu ada tesen pembantu. Pembantu madan Sang Darti. Nah, pembantu kerajaan tu payah sana. Tu matemu ajak Bhagawan Biasa. Bo pasrah, bo bani. Ah, kata pang nyak kan lahir sempurna, akan keturunan Barata. Ternyata yang keket kan ket kelejak, oi, Ida Sang Bhagawan Biasa. Pada saat cokor Ida, pada saat bertemu, pérot Ida Sang Bhagawan Biasa. Akhirnya lahirlah seorang anak yang bernama Widura. Oh. Terlahir dari orang sudra pérot. Oke. Gitu. Tuh, semua adalah hasil karma. Kénten, Cik, nggih. Semua yang ada di dunia ini kita menjalani karma terdahulu. Nah, yén Ayu nagih, ngaplukan adik ban sampat, ben pidan ada gitu bakal Ayu ngaplak aja sampatnya. Nah, dok itu sing dadi. Nggih. Nih kelanjut dan aji di kitu nah di tukad nih, bengapol tah nih. Nah, nih, tuh, hanyut, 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 jalan, jalan. Nggih, Ji. Aduh, suksema banget piteket-piteket Aji ini, nah, Ji, nggih. Nah, nah. Mau jadi mulai mau? Alih ayu adi. Oh, sajan, Pak, pedalem ya, Gus Rai, Pak. Nah, nah, nggih, nah, alih tiang mangkin. Nggih. Alih pas Aji budal lah maksudnya, lampun kan dekat peteng riki. Nah, nggih, Aji nggih. Ngejap kamu lihat Aji bukan nu demen ini. Nggih, nggih, Ji. Pamiarsa, asapunika wau acara Rahina Masatua, kasarengin Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Bali. Kacunduk malih ring rahina Saniscara sane jagi rauh. Om Santi, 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 Om.